Kohima aru Dimapur Police pra January 26 laga Republic Day celebrations nimite traffic regulations ulai dishe. Kohima Police para koishe Secretariat Plaza te gari khan Pass A aru Pass B thakia khan hi bitor te gusibo dibo aru gari khan Pass C thakia khan to bitor te nagusi kena Secretariat Complex bahar te park kuribo. Itu laga opor gari khan car pass nathakia to Secretariat Complex te ahibo nadibo aru gari to Assembly Secretariat Road te hi park kuribo. DCP Gate, Raj Bhavan, Raju Point High School, New Secretariat Complex, New CM Official Residence aru Phuichoza te January 26 6 baji para shuru kuri kena two wheelers khan road side te parking kuribo nadibo. Kohima te Republic Day laga program khotom nahua tak gari dangor khan, truck aru pickup khan naparibo aru suba 7 baji para loading aru unloading laga kam khotom hoi kena thakibo lage aru violators khan to police pra saza dibo koi kena janai dishe. Dimapur Police pra bi Republic Day celebrations opor te press release ekta dishe. Tragopan Police Point para loi kena New Field Check Gate tak 8 baji ta adha para shuru kuri kena program khotom nahua tak gari napirabo aru Dimapur sheher te interstate traffic entry aru exit points bi bond thakibo koi kena janaishe. Itu laga opor gari khan Z aru Y category khan hi New Check Field Gate te khushibo aru gari Z category thakia khan hi DDSC Stadium bitor te khushibo dibo. Normal traffic to Khermahal Junction pra loi kena Island Colony te divert kuribo koi kena jani paishe.